Hello sini media takuk somno sing tini kaisa belai ke nangkuk tomo ni bagai norok ni bisinti kaisa kok kosana ni bagai jeng maku thumna gauro বিশেষ ক্লাই जों दिनै 19 तारिख मार्च 2022 नि सालाव कायसा ससियेल मीडिया नि बिसिंथिखे जे कायसा इन्सिडेंट मनि न नुगैनाय जों तंगिमालिया जों आबुनो जों कितिङै न कायसा सिनि खुब खेंना बागै जों अरो माखौ थुमनायखा विशेष क्लाई जों दिनै आज ससियेल मीडिया नि बिसिंथिखे जों जे लोकमानि जे बिरमोहन Village Committee ni bisingo mokam kamio kaisa bodol jeto naki TPF ni sing semano TPF ni kaisa meeting khlanya thanglai dingo sabo bajani eba bor ni bisingo no abo hake urpati lainai je bebe ajagawo kisa misa je incident mani no nugui abo nuglogo je bor ni khorokcha vice president ni khorokcha Amitabh Deborman ni je koksil jamani বিশেষ করে সিনি বুবাগ্রানো তাই সিনি ওয়াই টিম নি প্রেসিডেন্ট সিনি ব্রহ্মগুনাং রুনেল দেববর্মন উপরে যেভাবে বড় অ্যাটাক লাইকা কক নি বিসিন দিকে আজ আগাও जों স্রাই স্রাই নুকাজে বড় যে সিলজামানি কক ওকে আজ বড়নি ইনসিডেন্ট নুমানি আবো নাকি বুবাগ্রা নিদাগি মুম্বাই এবা সিনি ওয়াই টিম নি প্রেসিডেন্ট ব্রহ্মগুনাং রুনেল দেববর্মন নিদাগি মুম্বাই তি প্রামোথানি কর্মীর যে নাকি বড়নি ক্রোগো বড়নি সাকাওয়া অ্যাটাক লাইমানি বা চপ্রকমানি borok ma ke koksil jaka जों आबनो तुतेले जों आबनो गसिना हारिमाया आबनो जों बेलाके सेलांगो तामनि बगि हंगाय आबो जों स्राय स्राय जों साइमन आबो borok dol बिथिं dol इंलाय मनिसे आ जागाव जों स्राय स्राय के साइमन गाजे borok जे dol कायसा मनि आबनि पिछने ताम कारण दं आमनो जों सेरि नायलायमनि उगलगो सोंलायमनि उगलगो जों आबन साइमन गाजे borok जे खनानि सालो कायसा BJP o borok join khlani ni bagai borok thana nai tongmani jara soi jara TPF kozam khlaini rok jara naki TPF ni ideology NRC eba illegal migrants jokno borok o jaga ni borok kipili rohani aj slogan na tuine je borok puilani sim jara khlaini rok borok a ideology no nahari ni borok tini je him family tini borok a ideology no jara pasai toni rok borok no abo jara khanani salo jara BJP join khlanya ni salai rok je khanani salo join khlanya buge jara meeting phani rok ni upro borok dol kijin dol no ama ke borok chajak lai angai gothok lai angai nai aba ke chapok lai holi sing bisa koktuma mankha tini abono se borok kri sini je bubagra no borok ma ke majra bermani abo borok rosai mana hanai ta je sini wai team ni president Runel Deborman ukulogo jebe ke borok kok silchamani abuno bor rosimana hanai inya ke जों agami dino abuni evidence जों sanai borni against जों YTF जों abuno जों selengmani bisitike जों kaisa choba khlainai tai जों saimano je abo haike je borok khlaimani pisino kaisa no karan जों saiman ka agio जों je sini borong guna je patal kainya ni je nahar mung tongoni abuno sung bo sacha Belakino gosi na harmoni basang awo kubi no dopane bagine bo flight on khalani sing bukha bising wansuk tomoni phiaba jora se kok saw hori samana hakeno tinibo sarai nukja khaje bini abo kusu yabo thokai borno sudu thokai nai bo bini saksakni rang puisa ajina ni bagai iya khaba bo buskangni salo kaisa se bini ja asuk thairok sanmani abahike jeng sarai nukja mani amai song nukjago abono se tini borok जेबेबे के borok chini uporo borok attack khlagya kok baike abono जों kisapon gosina harimaya tamni bagi hanga kubi no ti pramotharo ti gem ni uklogo asno जों selangi to hangke asno जों borok no joli to hangke je thangnai khumulungo je 16 tarik January o je bung kaisa program khlanya phaipro norok sarai no khana a salobo je borok preplan khlanya khumulung hai jaga o borok meeting khlanya ni phaipro borok jebe khai yago da godal tui pheinai jebe ke sini borok upor akromon khlagya even sini borok khoroksa bohor phatoi nei belai khai serious condition thangsoi gya tumu na dino bobagra tori gori khlainai khumulung phaisa koya hangke tamusung khamusin te prasor ke belai khai wana mai sin norok te bunu khana asal logo sini kabama cricket thing tonai ro kabama amai ke bike aro je peri tongjak tong kosam borok ni borok jebe khai attack khlagya abo borok totally pre plan khlaine bora jaga
faimani sung amai ko srai nugo ar tumuna dino bubagra jadi phayang hangkai tamung khamu ab belek ke wana baischa ar bubagra faimani uklogo jeba ke borok bubagra no hanang pinang khlaja jeba ke borok daga sopa khlaja amai srai nugo tini khorokse sini hani bubagra no sobora sok khlai hangkai tini bubagra no ruthari jara bona hamjagai bini samung khlai tongnai borok no bor buthari jikhi kamu abo ekdom proman nujago aboni bagai ang tini sana musungo tipra motha kuno dino khona ma hai samung sitra tanai rano sung kuno dino khona ma kesang encourage klaya abo totally je bor sai dino totally false aboni bor rosai mana hanai ar buskangni je chini na harmung abo tunor jotono semo tipra motha ni na harmung ko abono sung kuno party no sung nasigya sung joto tipra sangar sung thancha a thancha ni slogan boje sung joto borok no thanchani mario se phainani boge sung joto no ko bogoi tongo sung tumungno soi TPM ni borno sung jodin akraman khaini angke sung tiri bo khlaimono khana bo khlaimono tan bege sung saimono sara tripura bon bose 1000-1200 busi borok kagla tini borno sung jodino kubi no borno sung attack khlaini angke sung tini srapcha bonai sung sara sini tripura ni youth jodin basa kangke no borok tini no kogori mathango phiaba sung abonaya sung joto tripura sa sung joto kungtheba sung kok borok sung joto chung tipra sarung chung thancha nango abo sin na harmung abo sin bubagra na harmung abon bagai chung srai chaiman ka sabo thancha kebeng dong sabo thancha ni lamano busu haike bazai dong tipra sarung tabu joto chaiman bikha terek tai abo haike no ang sanani muchungo tini norok media ni bisin dikhe obono chung kajanan muchungo phaji takuk chung tabule kubunyo mankha kubunyo sika tabo ma haijara thokayoi je sakni bektini kahamni bagi simi rangpushani bagi simi sitni bagi simi MP MLA montri chanan bagi simi jara himtonero ama he borno sung siniboi ama he borni yakne sung truk ke usuloi phaidi chin bubagran thani nor thancha ni jay mariondar phaibedi tai ama he keno sung agami dino chini kaisa chini je naharmu je greater triplan abo sung tai bisiler glak sung tumuno sara tripura ni triprasar jodin thancha ngai sung ekta khorang mena sung jodino greater triplan jodin demand thake ke sung bishas tomo jin bubagra uchono bar sai tomo bubagra ni bisingtei abo সম্ভব নয় মনি বাগৈ আং পাইথাগো অবন সানানি মুজুঙ্গো যে চিনি উকলগো বা চিনি বুবাগ্রা নকলগো আং হাইনা হাই সানানি মুজুঙ্গো আবো যারা সাইতে অনাই চিনি তাখো অমিতাভ আং নন কয়নানি মুজুঙ্গো নং আজ কক সামনা আবনো উইদাউট প্রুফ নং আবো হাইকো সামনা আবনি বেলেকে ভুল আবনো নং রসাই মানা হানাই ইয়াঙ্কাই আগামী দিনো চিনি ওয়াইটিএ ব্লক সিরিং তংলা abo tini o sini media rong bisin dikhe nok dhani kok ko chana musung hambai